Ялгат, течи чадыковонь кемгавтовоце чись, эрзянь келень чи. Весенень шумбрат. Эрзянь келень чи марто, арсян тенк эрямс вадрясто, уледе шумбрат, эрзят, кода моры Бакич Видяй, ладс, эрядо эрзят. Эрьва чисэ течи пек вадря алкуксонь тундонь чись. Арсян тенк од мельть, паро тевть, кортадо тиринь кельсэ, сон пек мазый. Монень вечкеви Казахстансояк кортан эрзякс. Ну, зярдо улить ломатне, ки марто кортамс. Кадык весе вадря карми тынк марто, минек эрзянь келенть марто. Чадыковонь кемгавтовоце чись те Анатолий Рябовонь чачома чизэ, пек содавикс ломанень, алкуксонь эрзясь, конась пек ламо важодсь эрзянь келень марто, ламо вий путызе те тевенть лангс. Арсян, эрзят эрьва масторсо текштить те покш, те минек покш келень чи. Мон а сёрмадан видео течи, аволь течи, Сабанцелень, Сабанцелень цёратне кортыть, а эряви кортамс течи, эряви кортамс чечи. Истя алкуксонь велень акцентэсь вадря. Чечи пек лембе, вадря чись. Мон а теян видео ушосо, секс тосо мезеяк а маряви, ламо машинат, ломатне на аволь пек ламо, кода Московошсо, ансяк саты мезеяк а маряви.